Tiene unos bichitos aquí raros, ¿no? Unos bichitos que se quedan aquí. Los mosquitos. Sí, Sí, bueno, normalmente no hay, pero hoy sí. Sí. Hoy aparecieron por aquí una manada de mosquitos. Mi hermano, ¿qué? Y se mete por dentro de la ropa. Ya te digo, normalmente no hay, pero hoy no sé de dónde han salido. Pasa nada, ¿eh? Podéis pasar adelante. Es que me da vergüenza.
¿Cómo va, jefe? ¿Cómo van? 4-0. ¿Cuándo? 4-0. La buscas a la línea de fondo, la buscas a la línea. ¡Bájala! ¡A verla! Espera. Línea de fondo, delante. Vale. Chut. ¿Ves?
entra, entra. Sara, entra. Salir. Mona. No, Radera, te ayudan. Mona. Marina, con Chuti ya concentrado. Con Chuti, pequeño Chuti. Vale. Vaya, ves.
¿Estamos o no? Venga, tren, vamos. Buenísima. Acabado.
Ha ha ha.